Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэрбит, мин наһаа интэриэһинэй билисипиэтинэн айаннааммын Николай Михайлович Кудрин тэлгэһэтигэр кэллим. Кини бу билисипиэти бэйэтэ талаҕынан киэргэппит, эбэм биэрбит онно кини наһаа интэриэһинэй дьарыктаах, тарбаҕар талааннаах, тэлгэһэтин иһэ барыта талах оҥоһук. Онон бүгүн биһиги биэриибитигэр кини тэлгэһэтин сырдатыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолун. Үтүө күннэн, Николай Михайлович. Дьэ, эн тускунан олох наһаа элбэх киһи эппитэ, наһаа интэриэһинэй тэлгэһэлээх, наһаа астык оҥоһуктардаах баран кинини устун диэн, онон кинилэр этиилэрин ылынаммыт эһиэхэ ыалдьыттыы кэллибит. Махтал Бу киирээкпитин кытта олус интэриэһинэй оҥоһуктар көстөллөр һэп. Дьэ, хаҕалаан кэпсээн киирэн барар булахпыт көрөөччүлэрбитигэр. Бу бастаан бу Пальмалар тураллар. Икки пальма. Элбэхтэр онтон бу со временем 4-5 сыл буолла оҥорбутум. Онтон бу выдержали испытания. Хаар иһэ сытаннар, таһырдьа постоянно турдахтара. Маннык туруору кыстыыллар Сүрэккэ поставката диэн. Бу өрөн таһаарар манна. Маны тальнигынан дьоннор һэм билэллэр, гына баран Сорох дьоннор билбэттэр, өйө маннык оҥостуҥ диэммин бу көрдөрөбүн холобура. Олус үчүгэй оҥоһуу хаһан даҕаны сибэкки маннык талахха турарын көрбөтөҕүм. Онтон бу поставка диэн оҥорбутум хайтах булар эбитий диэммин. Бу тутар эбит дии бачча яһыннааҕы. диэн бу яһыннаах манна буора элбэх. Маны бу бөҕө буоллун диэммин аллара обручь эмиэ талаҕынан оҥорбутум. Эргимтэтин аллара аттыга. Барыта талахта бу тимирэгин хуохта. Бу дигинэн боруобаҕа диэн эмэ турар тоҕойда хан талах төһө бэриэмэнин тулуйар эбитий диэн. Аллара шикка турдаҕа. Ди. Инчэхайга турар. Олох чычаах атын курдук көстөр дии. Онтон бу бу эмиэ оҥоһук бу эмиэ сибэкки поставката диэн уна дыспынан оҥорбутум. Дигэн бу дигинэн бу куһаҕан дыспы хытыйар. Эмэҕирэр булаа ди. Эһиил уже туһаттан тахсара булу. Талах дьирибэт эбит ол дьоно бөҕө да. Талах бөҕө. Онтон бу эмиэ кашпо бу талаҕынан эмиэ бөҕө таҕагын оҥорбутум. Бу эмиэ талахта. Ити талах ону боһоруйан бу маннык бэйэтин форматынан токур токуруйбутунан бокуруйбутунан бэйэтинэн турар. Онтукая хоба чүдү көстөр дин ха барта көмүскүн обакай Рустик стиль бар. Именно бу маһы даллар улаханнык обруп хаябакта наш люпуйдабакка хаябакка сырад лаахтаан хайаан бэйэтинэн как есть оҥороллор. Айылҕатын форматынан. Бу быйыл оҥорбутум сааһын. Бу эргэ бу тележка былыргы советскай тележка. Ону ол бөх таһаллар үһү. Ону мен туһаҕа таһаараммын сибэккигэ дьон оҥорбутум маны маны кэргэним Марианна аһары үрдүк гыммыккын диэбит онтугата сибэккилэр көстүбэттэр. Бу бу кашпу үрдүнэн булахтаахлыыра. Аны мен Наһаа үлүһүйэн хаалбыт. Үлүһүйэммин эри турдаҕым ди. Бу төһө өр бириэмэнэн оҥордум бу маны? Бу манаттан 2 күн курдук. Төһө талах барарый манна? Ол дэлбээх. Аахтахха тэн 2 үччээн курдук барара буле. Маны хайдах хатараҕыный, хайдах хомуйаҕыный? Бүтүн күһүн Октябка бу сир тоҥмутун кэнниттэн протока ыраах барабыт. Анна дьон дьон сылдьыбат сиригэр отон дьоннор көрбөтүннэр диэммин талаҕа харыстыбына. Уонна биле кыһыҥҥыгар бэлэмниир буолаан дии. Онтон кыһыҥҥа күһүн бэлэмниибин онтон кыһыны быһатарга киллэр кэллэр уһанабын. Хаар анныа сытар холобура. Ол да кини күһүн хомуллан баран курдуллубат, хатарыллыбат бэйэтинэн диэ тута. Итин бу манна көрдөххө бу икки талах баар бу козья ива диэн уонна бу краснотал диэн. Кыһыл талах баар көрбүтүм. Ди, аха, көрө. Ыраахтыын кытыран көстөр. Бу современном хараарар эбит. Бу лесной олень. Олень. Таба. Оҥоһуллубута түөрт хас сыл буолла. Ханна үөрэммиккиний маннык талаҕынан өрөргө? Бэйэм үөрэнэбин. Туохта? Айа хатыыбына. Искиттэн таһараҕын. Э? Онтон маны иккистээн оҥор диэтэхпинэ өрүһүрү ааллыыбын. Биирдэ оҥоробун. Ээ, үчүгэй буолар ээ. Бу эмиэ биирдэ оҥорбутум. Манна хайтаабыт диэм. Онтон эмиэ эте үлэтэ бэрдибит диэм тохтоотум. Хаһааҥҥыттан саҕалаан дьарыктаммыккыный бу талаҕынан? Мин талаҕынан бу урут Оскуолаҕа сэбиэскэй дааны кытык дьарыктанар этибит онно специально туохха оскуолаҕа работа с разными материалами диэн баар. Или работа с природными материалами. Онно обычно бу талах туһанааччыбыт, от туһанааччыбыт, отунан манна көрбүтүҥ киһини оҥороҕун, отунан таба оҥороҕун. Онтон сэбидахтынан гербарий диэн первый класстар килиди тәртибит. Күһүнүн хинтяпка хамитарабыт манныктары хэбидахтары оҕолорго. Эн бэйэн уолата уһуйааччыгын. Иден тугуй? Труд черчение рисование де. Ханна үлэлээбиккиний? Мен орто халымааһы баата диэн дойду бар. Үлэлээбитим. Аҕа сыллаахта. Онтон икки манна түөркэ манна кэлбитим. Оҕолорбун үөрэттэрээрибин. Хүрбэ сыл буоллаа кэлбитин. Үс уоллаахпын, кыыстаахпын. Оҕолоргун батаһан кэлбитин. Оҕолорбун үөрэттэрээрибин. Онно манна ми үлэлии сыртаҕын дии. Ханна үлэлээбиккиний манна? Онтон дворец детства. Хүрбэччэ үлэлээтим. Онтон бу Оҕо айымньытын дворецыгар 8 марта. Кэргэммэ бэлэхтээбитим буонна оҥороммун. Наһаа үчүгэй дии. Краснотал эмиэ. Бу саамай үлэтэ бу иэҕиитэ. Маны Олох гып-гладкай дии бу. Оттон оннук бу бэйэтинэн краскалыыр наата. Дии? Туохтаҕына билет тугам Самый дешевый, самый бросовый материал. Аны уһанар инструмент да наата. Эрби надо. Саморез, бартын саморезку холбуу. Үлэтэ арыйда боростуой. Элбэх инструмент надо. Бу маны токуртарга мен. Отон туох надо? Приспособление шаблон надо. Потом мен маны көлүһэҕэ тугуртам. Ити билесибет көлүөтүгэр. Инчэтэн баран да? Хо, бэйэтинэ хараас. Эй, курьер да чөйдүк. Хараат токуртаҕын. Онтон бу бэтигэр туора покрытиелаах була лаах курдук. Тугун аха иҥэриммэт кире киреҥ. Наһаа үчүгэй материала биччи талах диэн. Биһи улаҕаны куораппыт кытыытыттан барыта талах буллаҕа дии. Онон бу курдук кэрэ көстүүлэри оҥорон туруорар Николай Михайлович. Кыбарын иһиэх. Бу манна пергала диэн. Бу манна оҥорбутум манна Дальше таһаарбатаам ээ үүммэтин дьаһанаабытым. Бара бара турбуттар үһэ. Өссө уһун гына. Ата баҕардаххына маннык эрэбэн биэриэххин сөп буолуо дии. Тына тоже поздно боллат. Эйге токуйду. Оттон маны көрөбүт. Бу талах. Бу маннык далбаатыыр. Оҕолор дьэ маны тардаллар. Дьэ маннык далбаатанар. Бу розовай чайка. Аа, үчүгэй. Эмиэ икки сыл буола турбута. Аһаҕас халлааҥҥа кырааскатыган бүтээхтээбит. Олох конструктор эбиккин дии. Хайта үөрэҕим манна. Дии. Атын конструирование дии. Оҕолору үөрэтэн баран бэйэн дьиэ аҕар эмиэ. Онтон бу манна бу талах ол быһар баалбытым. Хагдарыйар бу. Онньон бырыахпын хайтара аһынаммын бу бэйэтинэн маннык оҥорбутум. Бу зонирование. Зонирование. Мантан күөх зона бүтэр диэн. Хебекке бүтэр, кэргэнин территорията бүтэр диэн. Оннук зонируйдааһын дьэ. Ото бу дьэ хэлэппэбитин биһи кэтэн турар хэлэппэбит. Биһи маны вьетнамский хэлэппэ диэн ааттыыбыт дьэ. Эйиэхэ булдаҕын олох бэҕэр туох эбит хэлэп арааһа. Бу конуснай. Дьэ бу быйыл боробулаан оҥордум. Хайтах булар эбит диэн. Хомус да бу? Эми араастар бу. Бу манна тикпитим. Тикпитим. Бу манна манна каркастаабытым бу көрөт талаҕынан бу иһигэр синньигэс талахтарынан каркастаабытым. Күҥҥэ ховай буллаа дии. Инньэн бу туох арыйда кытаанах ыйааһыннаах огдама кини форматын тутар. Олох ыйааһына хохан хашы. Ити эйиэхэ биир талахтаабыт ээ ободугар талахтаабыт. Оҕуроччутарга хуобай хэлэппэ дии. Бу хайын холу отчуттарга, дачниктарга аны подсказката диэн бу Рогозчен от үүнэр биһиэхэ. Э Рогозчен нуччалыыта Рогозчен Дьоннор камыш дииллэр. Маны төбөтө хараллаах эскимо курдук. Ити птица фабрикаҕа бардаххытына онно үүнэн турар. Ыраахтан көстөр, төбөтө харааран көстөр. Аны наһаа туһалаах бу. Маны бу ман бөттүн сииллэр холор маны. Салаакка хайынлар. Аны төрдө жетер хортуоска курдук клубнята. Оны ыланнар жарыгын ахан хортуоска туох турата. Да? Онтон үөһэ харатын пачааткатын ылынар пирё картофельне пирё курдук булар үһү. Бу эбити. Онтон ол эмиэ хатарбаккаҕын иин оҥороҕун да? Маны маны уга угаммын хайаан да хайымын илитэн оҥоробун. Онтон хаан простой кылыс от. Үүнэр да кырыга. Ити ол оннук курдук олор. Онон бу оҥорбутун да. Кылыс оту. Кытаанах от. Өтүү бай кырыта. Көрүн болох тохти. Сыгын өрүлү курдук Бу баанньыкка туһанаҕын. Кычыктаҕаны. Душевойга барыахха анна халтырыйбаккын хайабаккын бырахтаххын. Көрүнэн бу өрүүтэ барта атын. Туох да хатыламмат. Бу эмиэ. Бу поставка барар холура. Бу поставка орду булуон сөп. Мен маны массыынаҕа туһанам. Биле куйаас бай булан. Аны бу бу дуоллар Ээ. Оччоҕунан ты не потеешь. Бу манна аны массажнай туохтаах. Эмтиир туохтаах. Массажтыыр свойстволаах. Оҥоһуга элбэҕин. Кыра хайыыбын. Онтон бу Оттон талаҕа пропагандалыыбын. Дии олох тугу барытын оҥорор эбит. Москваҕа Санкт-Петербурга тиийэллэр метроҕа дьонно көрөллөр, ыыталлар. Где ты взял, где купил дииллэр. Сам делал, ой, дөһөҕөллөр. Хаха хатаабатаа хуох диибин. Оннук ээ. Онтон бу туоһу көрөҕүн, бу хатын туоһа. Дии. Ититэн бараҥҥын кипятоктан таһара маннык хантан тутан Оннук хатан хаалар Оччо бэйэтэ хаттаҕан бэйэтэ Хыстар дэссе. Бу хыстан хаалбыт. Бу анал специально клея ху. Ото бу эмиэ талах. А это талах. Бу манан туттаран кэбиһэстэҕин дии. Бу бэйэтинэн эриэн кэбиһэ. Онто үдүнэ рехинканнар яган оччоно хам тутан кэбиһэ. Бу эмиэ талах, онно мантык кергеле эмиэ талах. Талах. Үчүгэй. Онно олорон көрүөххэ хапта уйар да. Оо, талах наһаа дии. Маннык тиэргэҥҥитигэр олох бачча элбэх доступный материал буллаа дии. Маннык киһи хатаан оҥостон. Манна, конечно, надо, расчет надо. Бута курдук токуйдуоххун надо, чтобы одинаково. Хачаллаабат да буоллаҕына маннык олорорго оһуобай дии. Тиэргэҥҥэ. Ото бу тугуй? Бу талах билисибет. Ди? Билисибети киһи айан хөбөбүт. Олорон көрүөххэ син. Талах билисибет. Тугу барта талахтан турар да? Бу өскөтүн оҕолорго диэм. Кинилэр тимиринэн наһаа уһамматтар олем талаҕынан төһө оҥоруохха хем диэн бу конструкциятын токуйдаабытым. Отон көлүһэтэ улахана хоҕой ди. Туох безопасный была оҕоҕо. Эрбиигин, үттүүгүн хамыйаҕын. Ото бу туохтара туох материал боростуой доступнай туохтар была. Это шарнира это аан туга шарнира. Поворотка бу кыра. Ди? Эрбиэр маннык. Туор махайын барта бар. Бар. Кэннигэр бар задняя. Охоба эбит дьэ. Ото бу тугуй? Бу тренажер. Бырастар рекомендуйдуллар эн киэһэ маннык таҥнары ытыахтааххын. Атаххын маннык иннэрэҕин уонна маннык ытаҕын. Перед сном 20 минут ыттаххына туох бар Хаанын түһэрэр диэ. Позвоночник айанна бычаагыбайсы гына. Хатан көрөбүн. Хааңҥарыган. Онтон таҥна кыан турун ходи. Э, ото хадах тураллар. Ытахан онно тахаала. Так, онтон бу изобретение. Этэмин айбатахпын хатаммаппын. Бу кырдьаҕастарга диэн, эдэрдэргэ диэн бу Көлүөһэлээх көлүөһэлээх оҥордум. Значит, туох кэллэҕинэ курьер уунаҕаллаҕына маннык туруорар. Курьер бэйэтэ туруорар. Или бэйэҥ туруораҕын маннык диэн маннык аҕалаҕын маннык диэҥҥин туруораҕын бу диэн анньаҕын. Онтон ханна бара иллэҕин. Ди. Били курьер кэлбитин кэнниттэн эр киһини кэтэһэ олорбоккун диye хаһан кэлэн илдьэрин. Бу маннык көлүөһэлээх. Хоҕото олорор хастаах дьоҥҥо инаа шөйдү маннык идьэҥин кухняҕар уунна уран. Уу кутарга маннык гына. Бу наклонейдан кутар. Бу кулан манна көстүллэ тураҕын, чайник тураҕын онно маннык. Отой манныктар оҥорон атылыыһыккын дии, наһаа туһалаах дии. Онтон бойобойугар маннык турар холура. Бу маннык транспортная маннык булар, онтон бой туохха рабочий туга позиция маннык. Онтон маннык төҥкөтөҕүн. Кыраадыһын иин олох бэккэ таптыккын дии. Оҕолорго эҥэн барытыгар наада. Кыра оҕо чайник ууну кутар маннык. Оннук эбит. Уонна кырдьаҕастарга наада. Маннык тута да сылдьарга үчүгэй. Кырдьаҕастар дьиэҕэ оҕото хааллар. Хата ти доставка бар бытта уу киэнэ. Олор киин үчүгэйбитчи били. Киннен даҕаны эмиэ ыараханы тутар бахтар дьүт маннык гынан бааннар. Бу туохха кирилиэһин тахарга туталлар. Николай Михайлович үһүс зонатыгар кэллибит. Манна барда мебель, наһаа интэриэһинэй эмиэ оҥоһуктар бааллар. Дьэ, халыхайым. Эмиэ биирдэн биир хатыламмат, бэйэтигэр майгыннаспат олоппостор. Бу кресло турон курдук. Эйэнэ дьэ бу. Дьоннор маны хөбүлүүллэр тоҕо. Тоҕо итахана Размера арыйда удобный эбит. Бу бу кэрдэ холобура бу подлокотнигын үрдүгэ, бу олоппоһун үрдүгэ алларааттан үөһэ уонна бу спинкатын наклоннаҥына бу арыйда удачнайда. Олороххо Бу стационарный эмиэ биир сиргэ турар. Оо, олох оһуобай Киһи ханньанарга остуол ата туруорукка сөп или просто ханньанарга туруорукка сөп. Уонна эмиэ ыйааһына оннук хуох көрөөттө. Ди киһи ханна баҕар хамсата сылдьар. Туох да буретка курдук Ханна баар соһоллоҕна. Бу туох зонтик көрдүк. Туохтан күнтэн хахалыахтаах. Күн бөттө боло. Миэхэ Манна уһанабын хайыбын олен. Уон оҕолор эҥин оонньууллар олен. Наһаа маннык күн оҕолорго хаҕарыйбатын наһаа тыкпатын диэммин оҥорбутум. Онтон туох усан бу туох Уонна соседтарым ол үөһэттэн этээстэн көрөлөр мен тугунар. Ате эйин көрөр наһаа була. О, Николай Михайлович тугар уханан эрэ, тугар хамсанан эрэ. Инне дииллэр. Эйин көрө постоянно дииллэр тугар уханаҕын хайгын. Почти бары миигин билэллэр. Ыытылла хайылла. Прибеттэһэллэр. Онтон бу аймия атынны оҥорбутум. Бу тугуй? Онтон бу маннык эриэн оҥорбутум таллаҕы. Онтон бу туга түһэр эбит. Хатырга. Хатырга дии? Хатырга. Хатырыктаабакка оҥорбутун дьэ. Онтон спинкатын эмиэ маннык оҥорбутум. Олоппос өттүн. Маннык эрийбитим. Бу арый да удачный олорон көрөҕүн. Бу иллэрээ оҥорбутум. Ой, наһаа үчүгэй дело. Ити буота ыйаана хуо. Онтон бу Бир хардаҕас курдук ыйаахына. Көрдөрүтүм. Бу детская диэн Оҕолорго хайаан даҕаны миэбэлэ эмиэ ыйааны оһох булуохтаах, удобнай булуохтаах. Аны хантан баҕар тутуохха сөп, дьиэллин даҕаны. Бу маннык эргитэллэр даҕаны, оҕоҥ фантазията хайдах киирэллэр. Оонньуурун даҕаны манна хомуйан баран. Мээччиги быраҕаллар хайында. Бу уруһуйдаабыттан сиэни. Онту бу пуфик диэн оҥорбутум. Үөһэттэн маннык эрийбитим. Бу эйигин дуйара олла. Да? Көрүн бу атаха туох дии хиннигес талахтар дии. Онно маннык киһини уйар. Олору көн хааши. Бу маны көр. Эргитии бу эмиэ туос. Бу эмиэ атыннык оҥорор. Уларытан иһэн конструкциятын. Ханнык бу хатыҥ туоһа эмиэ. Аны бу туос килейдэммэт диэтин ди бэйэтэ маннык хыстан хаалар. Бэйэтэ тутар. ди. Кини хатырыгы хам тутаҥый. Оло биттен бир интириэһинэй. Көрүнэр бу тукуй бу наан чүкөйдө. Маны эме оҕону былдьаһааччылар. Бу удобно ман тутарга үчүгэй диэннэ. Оҕо трона бэйэтэ. Ну просто декоративныйга рибитим. Бу туох тулахан көстүүтэ бар. Туохха суолтаны биэрбэх холору. Для прочности просто эрийдэҕим де. Ото тутарга хабарга эмиэ чөйүп. Манна олороннор бу кумаҕынан оонньууллар. Бу баарысы. Мен атын. Бу боруобалаан конструкция уларытан иһэм. Маннык буолла хайтаҕа бит диэм. Олох интэриэстээх үлүһүйэн оҥорор киһи. Онтон бу уус. Бу маннык эмиэ ханна да бу бу раскладной. Аллах бу. Маннык хамыллан хаал. Походный. Сир астыргайнын дьаһа Сумка оруктан түһэҕин онно бара. Онон наһаа удобнай олоппос буолар. Тыаҕа маннык темаҥ хайыҥа кэтэрдэҕин. Хөп. Маннык дьаачыгын да тыаҕа? Обязательно. Отон постоянно идлебин тойлахмын кини апробация бар. Э. Алдынан дуһуохту диэн. Дьон норуот да буон. Ыйаһана таһы чэпчэки бити диэн. Дьон норуот да буон. Дьоннортон ыйытабын төһө удобно эҥин диэммин. Холобура. Олус удобнай, олох, наачы. Төһө баҕар олороҥун. Бу рекомендую дьоннорго бу отууга маннык иллэһэллээх. Боростой Бу хоруйан бөҕө таҕа гыммытым. Дьоннор 100 киилэлээх киһини уйар холобура. Уонна бу манта таһымнаҕас. Уонна бу кумаххаҥ батары киирбэт. Ди? Шалаш оҥордук. Дьэ оҕолор шалаһа билбэт. Талаҕынан саллаас. Үнүрүн тыаҕа иллэллүтү тэллэйгэ. Бырдахтаах бу нет ол иһин бу манна киирэн бараммыт кэргэммин кытта ыраастааппыт тэллэйбитин. Бу манна хабыллан хаалар дии онно. Иннэ хабыллан хаалар. Ону хайдах хомуйан илдьэ бараҕыный? Массынаҕа Просто манна. Яна ху. Бу манна. Ообай ди. Эргитэн Онтон баран. үнүн пляжка эмиэ остров кэлдэр. Да. Бу кухняҕа маннык булуохтаах, үрдүк булуохтаах, оҕо лоппоһо. Онтон уонна хайаан даҕаны маннык көлүөһэлээх булуохтаах. Оҕо бэйэтэ соһон аҕаларыгар. Оҕо да бэйэтэ соһор уонна Олар бабушкалар сиэннэрин кыайан олордубаттар. Олорбутун кэннэ кини бабушка кэлэн анньар эрэ. Чугаһатан биэрэр. Чугаһатан биэрэр остуолга. Эбэтэр тур диэҥин Онтон о бүттэҕини бэйэтэ остуолтан тэйэн баран бэйэтэ түһэн сүүрэн хаалар халара. Үчүгэй кич. Бэйме конструкция арыйдатын. Өйүһэттатын. Ото бу тугуй бу интириһине багай. Так бу бу холура бу орун орон диye. Раскладушка. Тыаға холура баддаххына маннык утуйабын. Уонна дачаҕа манан туруору сөп. Онтон бу плавно превращается туох ваннайга. Хата дии. Бу манна таҥастаах. Бу Бу бүгүн самыр түспүттэ. Бу барта хомулла. Ой, наһаа Онтон манна сиэмэрэ егер саллапааны быраҕан уон уу кута. Көлтөн уу аҕалаҕын онно хатаҕын. Дьон холору манна аны үчүгэй диэн кулабыт тыа сиригэр дэриэбинэ манна оҥостоо. Или оттуу сиргэр оҥостоо. Киэһэ после трудового дня манна хытан хайгын хуунаҕын тараанаҕын онтон орун оҥостон бара утуйан Үрдүгэр утуйан хаалаҕын. Бу халапаан уже икки сыл өһүллэр. Улартабын, хуйабын, хайыбын. Манна Остуол да буолуох курдук эбит дии, хайдара дии. Манна ол сиэннэрим хайыллар. Оонньууллар, уналлар, хайыллар. Хаһан токуйдаабыккын мантыгар сууна сылдьыбытын да Николай Михайлович. Туһанан Баанналаммытын. Бааннай. Хоба. Инне туруорабын ээ. Уонна ити оппун хайыбын. Бу хэлээпэлэрин оҥороорбун оппун манна хайым. Инчэтэҕин. Инчэтэбин. Ээ. Ото ардахта уутун мунньарга хообай. Отум маннык уһун буоллаан. Оны бэйэтинэн хайыгын. Онтон бу креслоларым бааллар. Бу маны көрдөрөммүт. Бу дачнай. Бу маннык хомуллан хаал. Э, местен ылбат. Наша Бу үнүрүн эмиэ пляжка бараарбыт хайаабытым. Иллэ ыртаҕым. Пляжка тиийэн баран туох бар бэйэн туоххун бардын хомуйан бараҥын. Хатаҕан. Манна оҕолордоох баран барагын били оҕо дириҥэ киирбэт була өрүскэгин. Бу манна бу ваннаҕа да хатыан Бу бу оҥорбутум үс сыла буолла эми апробациятын уже барда. Бу арыйда ман тупсаран оҥоруохпун наада. Манна хабыллан хаалар. Онтон маннык оҥоһулла. Онтон бу раскладной гына оҥордум. Маннык хамыллан хаалар. Массыына таах батар булаа Өссө хатанар инди. Бу маннык Онтон маннык кэмэ түөрдэххини бу олорон. Өссө булааңгыр туох баар хаама улахан тугун оҥоһугун тугу оҥоруох Дьоннор хортуоскаҕа емкость хакаастыыллар. Бу маннык улахан корзина кини миэстэни ылар. Ди? Тугурук буоллаҕын. Тэн билигин мин тугу токуйдаатым прямоугольный форманы. Ити туох принцибинэн. Ити олоппос принцибинэн. Сундук куттук. Э, онно тыынар булаа ди хортуоска. Хортуоска уһуннук хранится. Хортуоска, моркуоп, Оҕуруот аһа уопсайынан барда. Лук, кинилэр оннук туспа туохха туруохтаахтар. Емкоска, холодильникка буолбакка. Оннук ээ. Ди халпаан иһигэр эмиэ турбаттар. Бүтэй булуохтаах, тыынахтаах. Хакастыхха баар эбит ди. Аты күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ хоруйарын биһиги Николай Михайлович нөміргин биэриэхпин сөп буолуо ди. Консультацияҕа дьэ. Били эппитим курдук бу талааҕы холо билэн быспаккын. Хайым ыллыбат. Күһүн эрэ. Күһүн. Ата мастер Даже бу оту билигин быспаккын. Күһүн быһа. Маннык уже хагдыран эрдэҕин. Чэ уонна бүтэһикпэр бу остуолбар ыҥыраардабын эһин үлэһиттэри. Манна хачырдаахпын. Бу дары природы диэн бу. Бартын бэйэҥ хомуйдун. Барыанньа, хаптаҕас уонна бу бүгүн тэллэйдээн кэллим. Хассыр дэрдэ Хассыр Уонна туу көрдөрөөммүтүм бу талаҕынан бу быһах угун эмиэ талаҕынан оҥоробун. Бу кухоннайга Бытовой. Ото бөҕөр көтөллөр аҕай диэн онмонон талах. Ытык туга уга эмиэ талах. Кини гылааккай хайы шкуркалыырын наата. Онтон бараас фигуралар эмиэ талаҕынан быһа хосап. Талах кини мас курдук маны хайдыба хайаабат. Сымнаҕас буолаа. Сымнаҕас, будан сымнаҕас. Сама баарбыт неме талаҕынан талаҕынан уматтым тоҕо дьахан талах кини түргэнник умайар уонна хайыр. Хата даҕаны да? Сразу туга туох. Түргэнник уонна күүскэ умайар. Ол сарга как раз надо оннук миэхэ. Астык дии. Дьэ, бу курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ интэриэһинэй дьарыктаах, бу дьарыгар олус диэн үлүһүйэн үлэлиир Николай Михайловиһы кытта билиһиннэрдибит. Иһитинтэн холобур ылан эмиэ талахтан кыратык даҕаны буоллар ити көрдөрбүппүтүн курдук бастыгы оҥоһуктарын курдук оҥорон саҕалыаххытын сөп, сиэннэргитигэр, чугас дьоҥҥутугар араас мебели оҥорон үөрдүөххүтүн сөп. Онотон хаамай туга диэн бу тиэргэн олох киэргэлэ буолан тураллар. Бу хас биирдии оҥоһук уонна олоххо наһаа табыгастаах оҥоһуктар эбит. Махтал, Николай Михайлович. Эйиэхэ махтал устуккутугар уонна консультациялары этон дьоҥҥо эйдэхтэрин консультация биэрэхпин син. Аха, ити дии көрөн өссө бу бэйтин хатабылынан үллэсиэн хэпэбит. Чэ, өссө даҕаны хайда тур оҥоһуктарын тупсан истиннэр, күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы биэрилэргэ көрсүөххэ диэри. Пока.